Кенжегүл Сейтханқызы, ақын, «Қарлығаш» жыр атты жыр жинағы жарық көрген. Жолаушымыз. Жолаушымыз. Жолда жүрген біз деген, бір бақытты жетемін деп іздеген. Жолдың бойы жиі-жиі бекеттер, жолығамыз кім білет, кім менен. Шығарып сап, қарсы алып ап анымыт. Күтіп жүрер қайда барсаң сағынып, көру үшін көп уақыт жұмсайсың, қойған бақты маңдайыңа жазылып. Жазу емес, ол бір үркіп құс екен, аяғыңды аңдап басып жүрмесең, сұлулығын өмір елге сыйлайды, сен оны өліп өшіп сүймесең. Түскенімен жүрегіңе жарасан, тез жазылып кетеді екен аясан, адамдардың жоқ секілді жаманы, айналаңа махаббатпен қарасан. Күннен күнге барасың өмір гүлдеп, көктемінен көңілдің сезім бөрлеп, сол қаланың бақылап ауарайын, күнде бір қарап қоям өзің жүрдеп. Ыстық деді бір күні қалдым налып, сәулесінен мұң тамып айдың жарық, күнге күйіп кетердей махаббаттың, сағынышым құйып тұр жаңбыр болып. Суық десе, кетет қолымыздап. Қайдан білген, осы бір сезім ғымбат, теледидар арқылы білдім бәрін, сен ештен айтпайсың, жаның жұмбақ. Ұмытпай жүр ешқашан сен дұрысы, сағыныштың санамды кезді құсы, жүректердің мен көрген ең адалы, көңілдердің мен көрген ең жылысы. Сүйем. Кетет жан дүнием бірге жайнап, жұпаран қып тұрған соң есінен, жақсы көріп және де жүрген ойлап, сені көріп қаламын гүлішінен. Гүлді сүйем. Үйіп, төгіп, мейірімін аңсағанда, сен болып, бұлтты түріп санамдағы. Жарық сыйлап, қараңғы шаршағанда, ғашық еткен өмірге адамдарды күнді сүйем. Қиял қағып, ұшқан құстай қанатын, сенің көңіл аспаныңа құмар боп, сағыныштан таусылады тағатым, ол мен ойлап жүрген шығар деп, түнді сүйем. Есімен күлдердің, күн нұрымен, айғылесіп, жұлдыздың арасымен, бақытты табамыз деп бір күнімен, табамыз деп жүректің жарасымен. Сені сүйем.